et lugu elust enesest, Tartust, Tartu bussijaamas, kas ma loodan, et teistki mõni on seal juhtumisi käinud. Ja võt, nii, siis võib juhtuda, et sealt tuleb isegi midagi tuttavat ette. Tartu bussijaam. Tartu bussijaam! Luba ma ennustan sulle, kena noormees, ütle oma soov. Ja siis, ostke postimees. Õhtuleht või postimees, kõik uudised on sees. Palun, osta, palun! Tere, peremees! Mis keeles suhtleme, milles on probleem? Anna 2 krooni, saad aru, ma olen just iljaaegu välja saanud, ei taha tagasi minna sinna tsooni. Hea küll, hea küll. Tegeltana 5. Me tulime bussiga ja tahame pissida. Kas 1 krooni eest ei saa, saage aru, mul ei ole nii suur häda. Tegelikult ma tahaksin lihtsalt vaadata, meil kodus on kuiv käib. Rehepapp on tasku ees. Käsi tasku sees, otsid pläskud mees. Meie lähemed sinamonni, kuhu. Meie lähemed sinamonni, kuhu. Meie lähemed sinamonni, kuhu. Mine sina monni. Mine ise, Tartu bussijaam. Selline Eestis.